Tipraland chwng naio. Tipraland chwng naio. Tipraland chwng naio. Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchung le watwi bai. O tanani swkang patwi se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang kutwi se swkang khlaio dophano. Bolong le tokni mokholsa si, o besko naina maya. O dophani kokno moito ma phalai, o kaiba yang tubui maya, o dopharokbo. O hasing le cholongni wasong ta lasi, hakhe tongwi de tei nai lasi, o dopharokbo, o dopharokbo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. ধন্যবাদ। আমাদের পার্টি আইপিএফটির, যুব সংগঠন ইউথ আইপিএফটির উদ্যোগে গত 8 তারিখ জুলাই থেকে কাঞ্চনপুরে আনন্দবাজার থেকে খুমুলুঙের উদ্দেশ্যে লং মার্চ চলছে। গত 4 দিন যাবৎ কাঞ্চনপুরের আনন্দবাজার থেকে আরম্ভ করে প্রথমে মনু মন্টুয়ে, যেহেতু রাত হয়ে গেছিল, তো ওইখানে নাইট হোল্ড করেছে। এরপরে মনু মন্টুয়ের পরে ধলাই ডিস্ট্রিক্টের করমছড়া ডিভিশনাল কমিটির আন্ডারে লম্বাবিল নামক একটা জায়গাতে, এটা মনু রেল স্টেশনের সামনে, ওইখানে সেম একই কারণে রাত হয়ে যাওয়াতে এখানে নাইট হোল্ড করতে হচ্ছে। এরপরে গতকালকে বিকালের দিকে আমবাসাতে ঢোকার পরে আজকে আমবাসা থেকে আরম্ভ করে আমরা এখন মুঙ্গিয়াকামির উদ্দেশ্যে লং মার্চের মাধ্যমে যাচ্ছি। তো আজকে আমাদের মুঙ্গিয়াকামির পরে 36 মাইল নামক একটা জায়গাতে, ওইখানে আমাদের নাইট হোল্ড হবে। Actually, long March এটা আমাদের পার্টির একটা আন্দোলন বলা চলে। আমাদের সামনে 23 আগস্ট, 23 আগস্ট আমাদের প্রতি বছর আইপিএফটি প্রতিষ্ঠার পর থেকে 23 আগস্টকে আমরা আমাদের যে সেপারেট স্টেট তিপ্রাল্যান্ড, ওইটার দাবি দিবস হিসেবে আমরা প্রতি বছর উদযাপন করে আসছি। যে 23 আগস্টের যে কর্মসূচি, এটার অ্যাওয়ারনেস হিসেবে এবং আমাদের তিপ্রাল্যান্ডের দাবিকে আরও জোরালোভাবে গ্রামে গঞ্জে বা যারা এখনও তিপ্রাল্যান্ডকে বিশ্বাস করতে পারেন বা যারা তিপ্রাল্যান্ডকে এখনও মানতে পারেনি, তাদের উদ্দেশ্যে আমাদের বার্তা দেওয়ার জন্যই আমাদের ইউথ আইপিএফটির যুব সংগঠন এবং আমাদের পার্টি যারা শাখা সংগঠন হিসেবে আছে, তারা সকলেই এখানে সামিল হয়েছে। তো উদ্দেশ্য একটাই, সামনের 23 আগস্টের কর্মসূচি এবং সবাইকে আমাদের তিপ্রাল্যান্ডের আন্দোলনে যাতে সামিল হয় তার আহ্বান করার জন্য। আমাদের ইন অ্যাভারেজ 70 থেকে 100 জন আমাদের র‍্যালিতে প্রতিদিন আছে। অনেক ডিভিশনে, অনেক যখন যে আমাদের বিভাগ কমিটিতে আমাদের এন্ট্রি নেই, ওইখানে অনেক সময় 200, 250, 300, 500 এরকমও হয়ে যায়। তো ইন অ্যাভারেজ আমাদের যখন আমরা ডিভিশন কমিটিতে ঢুকি বা কোনো ইয়েতে, এরিয়াতে, নতুন এরিয়াতে, ওইখানে 300 বা 250, 300-র মতো লোক হয়ে যায়। না, আমাদের লং মার্চ তো আজকে 4 দিন ব্যাপী চলছে। তো লং মার্চ খুমুলুং যেতে যতদিন লাগে আমাদের লং মার্চ ততদিন চলবে। তো খুমুলুং গিয়ে স্যার আমাদের ওইখানে একটা ছোটোখাটো একটা প্রোগ্রাম হবে, যেহেতু শেষ ওইখানে পৌঁছে। তো এটার পরে আমাদের যে পরবর্তী যে কর্মসূচি বা পরবর্তী যে আমাদের প্রোগ্রাম, সেটাকে সাফল্য করার জন্য আমাদের করণীয় কাজগুলো আমরা করে চলেছি। Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwchwngma hasik jamani, bisi kwchwngma hasik jamani. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwchwngma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Mwthang wngnai omo salsa, wngkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha, manya sako chomliya bwkha. Chini Youth IPFT ni uansukma je after ni simi Anando Bazar to Khumulwng long march yakung bai himbo wngwi chwng Khumulwngo pairinai. O long march himani karon bo hwnkhe Tipraland ADC elakano daiti daiti khlaiwi joto sara Tripura ni bukung bararok Tipraland sandi. Tai khe separate state ni bagwi kok sadi. IPFT o phai phan tongdi. Tei alkao tongdi twi phano nwng Tipraland sandi. O message chwng rwui tongo. Sara Tripura ni bukung bararok tini o Tipraland nango. Tipraland sara chini tei mungsa upai kwrwi, omo no last chini bukung barani thansani lama. Tei bwskangni 23 August o chwng Jantar Mantar o tei waisa Delhi dharna khai thang tongo. O Delhi dharna o bo chwng omono no target khai tongo je kwtal kwtal tabuk chwng kwtal montri wngbaimani. Yagulo chwng tabuk memorandum twlang yaphar phinai kwbangma minister rok bai chwng malainai, chini Home Minister rok bai chwng malainai, omo hai khe chwng chini o Delhi movement bahai no process cholai tongo. Swbo bai malaijaknai tong, swbo bai khaijaknai tong, omo motamoti chini samung agoboi ni tongo, omoni bagwi o Delhi Jantar Mantar o himthani bo chwng Delhi ni government rok no bahai ni chwng phunuk romwi tongo. Chwng sara Tripura ni bukung bararok tangwi aswk yakung phatewi omo hai khe him tongmano chwng phunuknani bagwi sara Tripura ni borok rok sisadi hinwi long march khaimani. Tabuk swk jora chwng miya Ambassa o thwi, Ambassa ni him phai tabuk chwng tini 36 mile o chwng horo thwinai. Ang khe omono sani muchungo. Chukya. Tiprasa chukya, Tiprasa media rok chukya hai ble. Hwnkhe nwng tabuk khoroksa minister, Tiprasa media bai se nwng tini o sara Tripura o chini bukung bararokno chini lama kwrwi bo phunukjago, twi kwrwi bo phunukjak tongo. Nini kok aswk khe nini rajniti career o bo nini o Tiprasa chukya media rokno tisao. Hwnkhe bai khe le nwng bomono chukya hwnkhe ba. O ja oro tini o him tongnai rok nai nai di. Baksa ba yakung phatejak, baksa ba himaliya, ga kwsamang wng tongbaikha. Omorok bo chukya. O chukya rok tini Tipraland ni bagwi jati, 12 lokho jati ni bagwi tini o oro jaga o borok himwi tongo. Khe oro jaga khe chuknai khorok tongba. Oro jaga o tini mai masa tongo, nogo nok huk yakawi janja yakai phainai tongo. Baksa ba tini mai bor thai, omono yakawi tini phainai tongo. Saboni bai phai? Tipraland, Tipraland ni bagwi, chini borok rok ni bagwi. Kintu ba baksa baksa chukya bo. Chosma kosom kosom thubui nogo AC tongo hwnkhe bo khe chugo hai de. Nwng tini chosma kosom thubui AC o tongo aram khe bwsa bwtwi ni kaham kaham phwrwngwi kaham kaham chalai tongnai. Abono de chugo hu. Nwng tini sal bwswk, nwng tini omo hai khe thangnai. Chwng kwmala hwnkhe, Tiprasa kwmala hwnkhe nwng bo kwmanai. O chuknai hwnai rok kwmanai. Nwng tini montri tongmani khwna kwrwi mani. Jati le chwng thangma thangnai. Omoni bagwi se chwng chugo chugo chukya ni kok ya. Haini bagwi to chwng chukya ni bagwi to Tipraland ma sano. Omo hai khe kwmamani buini dopharok bai chwng sikchirjak te, sikchirjak te. Haini bagwi to chwng Tipraland no save khaina rwmani ADC elaka no save khaina rwmani hito chwng kosto khai tongo. Omoni bai se ma khaio. Kintu oro chugo chukya hin sana. Nwng chukya hin si tongla khe sisi chuk rw sidi. Nwng khoroksa minister, nini thani daityo tongo. Nwng media rokno tisa di, chuk rw di. Bui bai baksa bo tilangwi sok rw di. Omo se chwng saoni muchungo. IPFT 2009 ni simi khajago. O IPFT rokni bising sara Tripura o Tipraland chini borok rok thangsa hwnba Tipraland nango hinle nwng sarolo hwnna bwle IPFT je tabuk Greater Tipraland hin sai tongmani. Omo to swbani bagwi bahai khe sama kha hwnkhe nwng je baba chwng road map khaikha, je baba tabuk Tipra Motha tongnai kwbangma Tipraland sai phainai rok tong bwle, kosto khainai rok tong tong bwle. Borok khe waisa bai je borok omo khaima ba tini IPFT 2009 ni simi khaiwi jati dophano thansa wngdi. Sara Tripura long march khaiwi, sara Tripura gram rally khaiwi, omo hai khe khainai kwbangma tong le. Hai hai hwnkhe bahai khe nwng tini Greater Tipraland bubagra phiyoknai, bubagra ni bubagra tongo bo. Bubagra bo, boni samung bo khainai no. Bo jati ni bagwi khainai no. Bubagra no chwng tringo 2018 sorkar phaimani yagulo sara Tripura o bono prochar khainai to besir bhag chwng IPFT ro se swkang khai ble. Nwng tabuk Motha, Motha no chwng haya hwnmani kok ya. Nwng tini o nini oro phan gwnang, nini oro MLA bo tongo, MDC bo tongo, sorkar bo chalok tongo. Borok khe tangwi aswk jati, jati dopha no hajagwi phiyokna hinla hwnkhe andolon khaisidi. Tabuk chwng tini oro jaga nukha, CAB pass wngya yagulo chini Panisagar hai jaga rogo chwng jaga seijak tongmani rok chwng nuk tongo. Jaga jaga o teibo phaiwi seijak tongo. Hwnkhe omo aswk khe chwng tongo khe, ni jati no se phiyoknai khe andolon khaisidi. Nini oro borok bo tongo, phan bo tongo, rang bo tongo. Tei tamba chwng le tini chwng IPFT rok le kisi kwrwi kha bo, borok se kwrwi kha bo. Kwrwi phano chwng je tongma bai chini bwkha bai chwng tini proudly khai sai sani muchungo chwng samung khaio hai se. Abo hai borok rok, borok ni sarthok, hai khe borok chaoni bo siya, borok sudu aram, buini uklok uklogo thangwi, buini komongo khurui chani, khurui buini, o buini batano sai, ekhiregwi naiwi chani, o borok rok hwnkhe tini omo hai khe khainai. O borok rok no saoni muchungo je omo hai khe bautai sanai rok no dandabaji chwngno hai ere ere hin sanai rok phai di practical o 5 minute, 5 minute phano hin bai di. Chwng Tipraland bang sai tongo, 5 minute hin bai di nwng bahaino tini jati wng tong thang khe nwng jodi o dophano phiyoknai hwnkhe 5 minute hin bai di. Hin mani to nwng tini nwng omo IPFT rok, youth IPFT rok hin mani tini nwng mano hai kok ya. Babil chini borok rok baksa khe tei waisa jatini bang andolon khai phi di. O kok no se chwng sao sudu IPFT phai hin pai di. Hai hwnmani kok ya. Nwng je party o pha tongno 100 bodol pho khai di. Tipraland se san dai, joto se Tipraland san di. O kok no se chwng saoni muchungo. Hambai. Ambasani division paithak chini oro tabuk chini East Kailashahar division. Aboni bisingo chwng tabuk chwng oroni hini rally khai chini 36 mile chini thwngna jaga horni je night khainai jaga oro chwng thangwi night khainai. Oro hini chwng borokno lam sugwi tlangnai ebong chwng Boni bagwi tamo khaiman ba chwng iko twi bebosta khaikha. Chai chini borok rok, borok bai baksa youth IPFT phan baksa khlaiwi chini jehetu chini demand Tipraland, o Tipraland no maya sa andolon khaina bai ko simani bagwi chwng o andolon ni bagwi no tini kosto khai chini youth IPFT rok. Belai kosto khai tini Kanchanpur Anando Bazar ni hwnwi tini 3-4 din himani bisingtwi o tabuk chini ani division phaikha, o division no chwng lamsogwi tlangnai. Chwng tongnani chanani bebosta chwng motamuti thik khai tongkha. Nok huk ebong je manmani chwng charinai obo tabuk ready khai tongo. Tini oro night khaikha khwna phungo chwng Telema Bazar cross khai thanai. Abo dino soknai abo chini kwrwi chwng 12 din time mangjak, 12 din ni bisingo chwng thang songnai ja doi mansak chwng doi tongo. Khumulwngo chwng oro program khai chwng khainai. Acha, oro thangmani pore Khumulwng. Khumulwngo chwng panda khaina bagwi chaitok tongo ebong o jaga o je dino je soknai o dino panda khai chwng o jaga chini rally thangkha. Bini mot bai soi da nwng bini? Na, ani kok abo ya. Tiprasa media wngwi no tabuk swk jora twi chini Tiprasa rokni kwbangma je jagao twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo Tiprasa media ni bisingtwi no tabuk swk jora twi sara Tripura rajyo chini borok masa mani somosto wngmani abo nuklaimani abo Tiprasa media ni bisingtwi agi to lama kwrwi, kintu buini je, buini dophani borok je media rok, chini Tiprasa media hai khe kebo kosto khe hapung hatai kasawi kebo thangya, tabuk chini Tiprasa jesa media pho chini jara Tiprasani media wng tongnai rok belai kosto khlaiwi borok elaka elaka habwi borokni tamo bonchito wng tong omo naiwi tini sara Tripura borok nugwi tongo, chwng bwskango chini Tiprasa media no teibo kuchuk kathok obono chwng naio. Acha, hingke borok o Ani mote hingke abo ya, ang tai Tiprasa media wngmani bagwi na Tripura rajyo kaisa chini Tiprasa no naharjago hinwi ang asa khaio. Phainai tini long march o coverage khainani bagwi norok bo phainai. Chwng tabuk jora tini choturtho din, 4 din choliwi tongo. Kanchanpur ni Anando Bazar hoite Khumulwng porjonto chwng tini o long march, tini 4 number, 4 number, chaita dino sokpai tongkha. Chwng tini horo Ambasa o hol khlaikha, Ambasa ni tabuk phaiwi chwng tabuk Mungia kami o phai sokpaikha. Kuno chongmari ni kuno target kwrwi, IPFT, youth IPFT, IWFT, atisa ni ekta no target, Tipraland dabi, o Tipraland dabi no twi no chini mul target, aro bwskango tamo election tong, aborok no chwng chini kuno gurutto kwrwi, chini gurutto, chini demand, chini movement, thwiyasak, jotokhon na porjonto mayasak IPFT Tipraland ni bagwi choba khlai thangnai, ei long march Anando Bazar theke chengmani, obo Khumulwng jora sogwi, Khumulwng ni Agartala rail station, Agartala rail station hoite poroborti somoyo Delhi bo Jantar Mantar porjonto thang sogwi nai, Tipraland statehood demand de no palainani bagwi, Tipraland demand ni bagwi, ADC elaka no twiwi, Songbidhan ni 2 ebong 3 nong dhara onusare rajyo gothon, Tipraland rajyo gothon ni bagwi o movement chwng tabuk tini Mungia kami o choturtho din, 4 number dino sopai tongo.